Jan marompak, awak mampang marompak. Jadilah urang, eh. Tatabutak awak jadi yatim tu nai. Awak di ampang banyak rompak, eh, ko tuo nan banong di ko urang, eh. Ko kin camat lo, geng, ah. Ko tuo nan banong di ko, eh. Urang marompak-rompak. Kan dari ulu tu lagi. Utak aja doh. Sialah urang, eh. Sakai ko rangkah sawah den lah. Iko yo lah aneh mah. Den milin ai, nyo tutuik, den lilian. Dari ulu den apo lah. Ado nan kau dapek den lah. Eh, namo kau dek. Onde, mande, susah den. Dia lah tuo sakonyo. Dek den bantai mah siko mah. Kurang aja. Ha, den cari lah, den apo ko mah. Jalan lah mano. Oi! Pakai utak banyak, dek. Pakai utak dia macam malam 24 jam, macam malam 24 jam. Pakai utak. Dari sore patang dia masuk mah. Dari Kota Bandar kan, dia masuk tu mah. Dan dari rumah hari dah 2 hari dia masuk. Cari siapa dia nak langkah, ah? Ha. Pakai utak. Jadi ada Pak nan sabananyo lah. Ha, pokok dia lagi kau, ada. Jangan kecek-kecek. Ada nak apa lah? Ha, ya. Jangan kecek-kecek. Asa abang putus tu kau. Baca nama skor mua. Di atas, atas bajak, di atas, atas pian mata. Atau? Satapak dengan nyawa, atas dengan nyawa, Pak. Mulai je dah. Eh, bada. Jadi, ya, ya, ya. Ni sabananyo, Kak? Ni sabananyo lah. Ah, apak dia lah tuo mandak dan nak cari sama ada, Pak lah. Kau ka laki ke mah bakari butuang, eh. Ndak kau japu, ya, ndak, Pak. Itu lo, kecek ka PT. Op. Kecek, ah. Apa? Op. Apa PT? Kau PT, cuba, cuba, cuba PT. Manga? Patang dia nak, sore-sore ka patang dia mailian aia ko. Ha. Asuah tu Amaik masuak aia ko siang malam. Sore ka patang, nyo malam nyo bana. Malam abang rompak. Iya. Nyo aia ko butuh basamo, Mak. Iya. Nyo siang sajo dia masuak aia ko, ndak malam doh. Malam tu lah biaso tu, Mak. Kasado urang masuak aia malam. Iyo. Siang masuakan. Iyo. Ha, nyo bitu lo, cek kato jawek tambah pulo. Ha. Kalau ndak duit pada tu dah. Siang tu urang dateh, malam tu urang bawa. Ah, bagi aia ko, bagi aia ko. Ah, tu adi tu. Bagi aia ko. Malaysia aia nak bisa kan? Kalau ndak bagi, bagi duo. Bagi ka sinan, bagi kamari. Ah, tu ah. Bagi duo. Ko duo ST mah. Nah, dan so, dan laweh, apa. Laweh tu, yo, ah, bagi, bagi, ada bagi. Tu bada, bada, ada. Indak ado zaman itu, kini bacakak tu, ado ka kantua polisi, pai. Kini bagi aia ko. Ah, saparampek untuak Amaik, saparampek untuak Abang KN. Iyo, ah, bagilah. Bagi aia tu. Dia samo balai. Mangalo aia ko dipacakakan? Indak siang urang masuak aia doh malam. Malam. Yo. Manga aia ko siang dah masuakan? Iyo. Malam di tampak aia. Abang manutuik, Amaik mambungkak, abang manutuik, Amaik mambungkak. Jadi indak ka ado salasai, awak bagi aia ko. Ndak, itu lah pesen lo di siko lo, di sawah ko. Eh, lai tamakan dek Amaik. Ni dah lah, tu lah kecil ka, Samadang lah, kecil Samadang lah. Iko urang lamo ko, Mamak? Dah lamo-lamo dah. Ah, jan di siko, jan di siko lai. Awak salasai di rumah, awak bagi aia, awak salasai di rumah. Awak salasai di rumah. Ah, bitu mah nah. Ah. Ado dapek kato suruah rundiang bapakat elecek. Ah. Kusuik salasai karuah nyanyian. Ah, nah, bitu lah. Lo ka rumah awak. Awak ka rumah. Eh, Bang KN. Ang ka rumah lu. Pasal dah. Ah, bang ka rumah tu. Ah, utang ka urang, lamak dah lah, lamak, bang. Ade, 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 lah. Oh, teh, nanti. Baru tibo tu? Iyo, baru tibo teh. Barang apa kalau Mano Bapak KN teh? Itulah, dia suruah baliak dah, mah. Jan jadi masalah lo itu. Itu masalah aia. Den nyo manutuik, den mandidian. Asal ado lah, ah, lah tibo Bapak KN lah. Ah. Jadi, masalah aia ko, Pak KN, di ma ka manjadi lah padi awak. Iyo. Jadi, Amaik mambukak, Abang manutuik, Amaik mambukak, Abang manutuik, Abang manutuik, Amaik mambukak, Abang manutuik, Amaik mambukak. Bararti kan pakaro aia. Iyo. Abang mambukak aia ko, mampang aia ko siang. Iyo. Amaik mambukak lo siang. Jadi, ko dapek aia ko malam dimasuakan, Maik. Abang batua lo ndak sabanyak lo aia dek awak dah. Kalau baitu dia baik, dia ni ndak ngundang awak. Ah. Siang dek den, malam dia baru. Ndak bisa nyo ngundang ko, tu mangko ado Pak RT manyalasaian. Kalau awak se mek ngundang ko, awak se iduik di dunia ko nyo. Aden dari ulu den masuak aia ko dek pakai dari ulu. Masalah aia nyo, abang ajak lo nyo bacakak. Ko urang aia luruih ko mah. Namo, namo doh ko. Dari mano urang macam aia, mungkin dia dari baru macam itu, iyo dari ulu. Iyo, tu mah di banda aia tu. Abang masuak dari sawah tadi. Iyo. Ah, manang lah, Amaik ko dari ulu lah. Jadi, pokoknyo aia Amaik, bara taragak di Amaik bukak, bukak lah. Iyo. Ndak galak-galak ko masalah sawah ko, Amaik. Iyo. Ada sawah ni jar gaya. Iyo, bukan badia karang, diagiah yo saketek, gitu, ah. Saketek namo sampai. Amaik dari ulu. Iyo. Nan partamo dari ulu nyo masuak aia. Nan kaduo dari dahulu. Oh. Abang baru patang, baru sumando urang di siko. Saudara langkah. Malah urang sumando berhak di siko. Iyo. Yo, urang suruah mambuek sawah, mambuek sawah tu aia bakato awak se. Pakai utak bataratik lah, Tek. Amaik ko nyo lah lamo siko urang siko basawah ko. Iyo, batua, iyo. Dari dahulu tu nyo masuak lai. Iyo, batua. Dari hulu tu lai. Iyo, batua. Namun, Tek, kalau RT ko awak adi, dia ndak adi dah. Batarang ciek-ciek mah. Iyo. Iyo, ang barek baliau ka Amaik. Man ndak barek ka Amaik, bang. Imbang samo marek, muko samo panjang. Aduh, nyo sawahnyo laweh, abang sapiriang dah. Ah, kini terserah-serah dek Pak RT lai. Iyo, ndak buliah bakareh-kareh awak model tu, nyo harus turun dari ketek Pak RT. Terserah dia lai. Kalau kareh jo, abang beko malapor ka polisi lai. Mangana lapor kajadian urang maliang mah. Indak urang maliang ko pakara ai. Indak, khusus salasai, Pak RT tangguang jawab. Iyo, bukan aku tangguang jawab tu. Maik aja nah, tanang. Den kalau ka Pak RT, den salam. Sampai, sampai RT. Makasih banyak, ya, semua Pak RT. Makasih banyak, Mat. Siro jadi Pak RT lah. Nak mati je lah urang tu. Dah lewat, Pak.